Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Caishuj chaishuj, caishuj chaishuj llaquinacushpa, juyanakunatapish, allita runatapish ama saquingapaj yuyachinacushunchij. Hebreos 10:24. Tucui Mushuj Testamentopika, 50 kutin yalli caishujmanta chaishujmanta nishkami tiyan. Tucui caikunata chunga yuyaypi ashayachishun. Alli yuyayta kunakuychij. Imashina kunan kankuna rurakushka shinallataj, ashtawan alli crij kankapaj, caishuj chaishujman alli yuyayta kuychij. Primera de Tesalonicenses 5:11. Llaquinakuychij, mana hatun tukushpa, kuyaywan alli shunkuwan, mana phiñarishpa, caishuj chaishuj llaquinakuychij. Efesios 4:2. Shuk yuyaylla tukuychij. Evodiatapish, Sintiquetapish, Apunchij Jesusmantaka, ñañandik shinataj, shuk yuyaylla tukupachun ninimi. Filipenses 4:2. Allillachu kankichik ninakuychik. Kayshuj chayshuj chuya shunkuwan muchashpa, allillachu kankichik ninakuychik. Cristota crij tukuy tantanakushkakunami kankunataka allillachu kankichik nishpa kachankuna. Romanos 16:16. Diosta mañanakuychik. Imamanta llakichinakushka kashpaka, kayshuj chayshuj llakinakuychik. Dios kankunata alliyachichunpish, kayshuj chayshujmanta payta mañaychik. Kashkata ruraj runa tukuy shunkuwan mañashkami imatapish ruray tukun. Santiago 5:16. Allikunata ruraychik. Wawkikuna, kankunaka mana watashkallataj katichun Dios kayashka kankichikchu. Watashkamanta Dios kacharichishkami kanchik nishpa, ama aycha munashkata ruranataka yuyaychikchu. Ashtawanpish kuyanakushpa, kayshuj chayshujpaj allita ruraychik. Gálatas 5:13. Chaskinakuychik. Chaymanta Tayta Diosta mushukyachingapaj, Cristo ñukanchikta chaskishka shinallataj, kayshuj chayshuj chaskinakuychik. Romanos 15:7. Yachachinakuychik, yuyachinakuychik. Kankunapaj shunkupika, Cristo yachachishka shimikunalla junda tiyachun. Chaykunata kayshuj chayshuj yachachinakuychik, yuyachinakuychik. Salmokunawan, cantanakunawan, Diospaj Espíritu yuyachishka cantokunawan, Apunchik Jesusta pagui nishpa tukuy shunkuwan cantaychik. Colosenses 3:16. Perdonanakuychik. Ashtawanpish kayshuj chayshuj alli kaychik, llakinakuychik. Kankunapaj huchakunata Cristomanta Tayta Dios perdonashka shinallataj, kankunapish kayshuj chayshuj perdonanakuychik. Efesios 4:32. Huyanakuychik. Kankunaka kallarimantami kayshuj chayshujwan huyanakuychik nishpa willashkataka uyarkankichik. Primera de Juan 3:11. Misión Chaski uyachirka, Samachik shimikuna, ashtawan yachankapajka, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, pagillata uyashkamanta.